Ongko khwnagadi. Tamo? O basui rignai to haino naio hwnkha ang abono pai narwkna hinwi tongmani. Bwswk rok? 10,000 se. O, beton rok se hapya kho. Beton rok hapkhe ba riwan ta. Dara, gari chabi rohorla, nini gari ma twlangna tini. Beng thangna ne? Ko ayang na ama hamya bari ma maro suka bamun nai hegina. Oh, hingke bwthang lita. Omno dara ko. Ayang o rang puisa bo paijak paikha amno. Chwngno se 10,000 swk ma da mano hinwi solo san horo hingke ani yago kwrwi hingke ba nindo to tong kisa se dara. Ano bo ang bo beton rok se hapya kho. Ai o kong kong pas rola. Salsu tong phai ro. 2-3 din tong haino chabi khe biko sa. Gari wan chabi. Boron rang horka sa khe. Ang rignai paini hwmpro rimi ebla sa. Bon khe bai khe boron rito hoka sabo. Ari ni khatama rignai rignai hwnkhe basa. Sika thang tongna nango. Ha? Abo batam ba ni na rignai ba. Ang tongkhe bahai tong le.